Yang met khua ôm dôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp yang. Tơlơi đe pia snei. Yuan đĭ pĕ kơpah, Yuan tah kơ iâu, Yuan pia măt ƀâo mơ̆ lâo lăm čô. Snăn ih nuk mơ̆ng Yuan anai anŭn drei đấu tranh anŭn blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat Đêga ala dap ngư drei. Lĕ drei anŭn sĕ si sa čô mơnuih đuaĭ hlăm đuaĭ tơlơi jưh đăp tơlơi tơjuă. Ƀiădah drei mâo sŏng blŭ đĭ ôh. Lač ôh kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat drei. Ƀiădah truh hrơi Đêga drei mâo tơlơi dưi mâo lŏn čar anŭn. Kâo mâo mơ̆ lah, ih ƀuh mơ̆ hĕ. Hlăm 10 čô mơnuih ñu pia anŭn tŭ drông, sa čô ih kai ñu pia anŭn, tơlơi tŭ ung mô̆ anŭn. Snăn anai rơma čô mlŭk, hăng rơma čô kơhnâo. Anŭn rơma čô kơhnâo anŭn ñu djă ih prăk anŭn, ih pui anŭn jing sĕ si anŭn truh guah yơh. Pô phung mlŭk anŭn mâo mâo ba truh guah ôh. Snăn jih ih pui anŭn si ngă ñu wĭt mă, wĭt kơ ƀuôn. Leh truh ñu nao jing arăng tŭ drông laih laih, arăng mŭt laih hlăm sang laih. Snăn ñu jing sĕ si anŭn ñu khŏk ƀăng ñu laih. Pŏk ƀăng rơđah. Krăl mă kâo hă, arăng mă thâo krăl đuaĭ ih pui mơ̆ng kâo. Snăn mơ̆ng anai ayŏng adơi drei mơčang ôh tơlơi blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat Đêga drei. Anŭn drei tơ Thái Lan drei lĕ krŭ drei lĕ. Tơ anŏ krŭ ih. Yuan pia nói có sách mách có chứng. Si có sách mách có chứng. Anai, ƀuh, rup anai. 4.0 anai. Mơsăn blŭ anai. Ti tluôn mơsăn anai sang ñu pia kơnuk kơna Đêga ala dap ngư drei dŏ jưh đăp ti ala čar Mi. Hlăm anŭn kơ pul Central Highland akŏ ñu sĕ si drei ƀuh Y Duen Ƀuôn Dap. Snăn Yuan lač tơ̆n 100 lần nghe không bằng lần thấy. Sĕ đe pia anŭn 100 blư̆ hmư̆, mâo ƀăng ôh sa blư̆ ƀuh, anŭn drei ƀuh yơh anai. Snăn Đêga ala dap ngư drei lu anŏ, ti čar Mi msĕ, ti čar Thái Lan msĕ, ti čar Việt Nam msĕ. Ƀu ƀuh ôh, ƀu lăng ôh, hmư̆. Thŭn 1900 ñu pia 75 dih tơlơi hmư̆ đôč, drei ka mâo 4.0 ôh. Leh wơ̆t kơ 2000 ñu pia lẻ một tơlơi ur driâo anŭn. Phung dŏ čar Mi dih blŭ đĭ hrơi tơ anŭn ƀuôn sang drei anŭn, arăng nao mă bruă công ty, thâo arăng eh, kăn thâo arăng iĕk hrơi, lĕ kâo nao mă bruă anai, kâo nao mă, mă. Anai hĭn đang jung 4.0, msĕ si wa bli mđung nanao kơ tơlơi sang anai, ñu kuai. Mđung nao leh, leh wơ̆t kơ brơi ñu nao anŏ tha kreh ñu lač anŭn. Tơlơi kơ tưởng niệm, kơ tơlơi djai brŭ, tơlơi blah ngă thŭn 1975, wơ̆t khăn Mi, khăn Đêga drei. Drei ƀuh. Drei ƀu tin ôh mơ̆. Ƀiădah tin hĕ anŏ tơlơi blŭ anŭn. Ƀu mơ̆ng kơ ƀơi dih. Msĕ si ƀuôn sang ti Thái Lan anai, blŭ nao Việt Nam ñu lĕ, mâo bruă ôh, ƀing mơsăn ñu ngă mă. Hăng mơlư ñu ngă mă, ih tha ñu ngă mă. Ih mơ̆ anŭn. Ƀiădah phung di ñu anŭn mơ̆ đĭ mơ̆ snei, mơ̆ sŏng ôh huĭ kơnuk kơna pơdjai ñu. Lĕ ñu huĭ mơ̆ wĭt Việt Nam dih, ih mơ̆ đĭ ñu. Ñu huĭ wĭt Việt Nam anai, Việt Nam lĕ kơnuk kơna brơi ñu wĭt ôh lĕ djai ñu, ñu huĭ snăn. Phung asăn sai phung ngă di anai anŭn, Yuan pia anŭn, nói thật anai ăn cháo anai, pơ nói lạ ăn cơm, ƀu kơ lăng anăp ñai dih Đêga drei, mlŭk dih Đêga drei. Mlŭk dih kơ lăng lah. Pơlĕ mlŭk lăm bloh anŭn ala kâo mơ̆. Wơ̆t kơ ayŏng adơi ƀơi Mi sem mlŭk dih mơ̆ kơ lăng. Yua kơ lač tơ̆n hăn ôh. Phung blŭ sĭt, phung ngă sĭt, msĕ si phung sa trô anŭn, ƀu čang tui ôh. Tui phung ñu pia ƀu ngă sĭt ôh dih, blŭ blŭ mơ̆ng kơ ƀơi dih. Msĕ si Khua Yang Yêsu drei Yôhan drei 3:16 sĭt lĕ. Ơi Adai khăp dih mĭ ma tơlơi anai, tơl ñu brơi kơ anak ñu kơnơ̆ng sa čô, brơi tơlơi anai. Ñu pia anai hành động, Yuan lač anŭn. Tui si Yakơ drei 2 lăm 14, ơ ayŏng amai adơi, sa čô lač ñu mâo kơđăp, ƀiădah mâo mâo bruă, ƀiădah đa jing ai mă. Leh hai lăm 22, drei 2 lăm 22 sĭt lĕ. Ñu pia anŭn đức tin và hành động đi đôi, ñu lač. Nao hrăm bĭt. Snăn phung blŭ mơ̆ng tơ čar Mi dih anŭn, drei mơ̆ mơ̆ drei tŭ mơ̆. Kâo rất là, ñu pia anŭn, buồn, rất là buồn. Ênguôt samai dih ênguôt. Tơlơi ênguôt anăk Đêga drei mơ̆ ñu pia nhìn xa trông rộng ôh jing. Ƀu hmâo anŭn sa čô lĕ ƀơi Mi dih lač tơ̆n, ih prăp mĕp ƀĕ tơ ƀuôn sang dih ta dăp ngư Tây Nguyên dih. Hmei srăng nao mă ih, kơ ayŏng mă ih. Ăt tin mơ̆, không phải đơn giản đâu. Kơ lač tơpă ih. Tơdah ñu čang bảo lãnh, ayŏng ñu adơi ñu amĭ ama ñu čar Mi dih. Nhưng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kơđăm hră ñu pia passport công nhận brơi hră mơar mơ̆ ñu dưi nao. Msĕ si kâo mă điển hình msĕ si Y Lip. Ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Duy Tiên, tỉnh Phú Yên. Lăm anŭn Y Lip ñu bảo lãnh ama ñu amĭ ñu. Ƀiădah kơnuk kơna sơngă Cộng sản Việt Nam tơ anŏ xã Ea Lâm ñu pia anŭn Ƀuôn Pưng, Ƀuôn Pưng xã Ea Lâm, huyện Duy Tiên, tỉnh Phú Yên anŭn. Ƀu kĭ hră ôh. Ƀu brơi ôh hră ñu pia passport kơ Ama Lip, brơi kơ anăm Y Lip đôč, kơ Ama Lip nao. Ama Lip mơ̆ nao ôh, jing Ama Lip anai hĭn dŏ ti ala Thái Lan anai. Ai Saphôn. Ƀiădah drei tin mơ̆ tơlơi anŭn. Wơ̆t kơ UN anai, samơ̆ tơ UN anai, ayŏng adơi mơ̆ng dih laĭ bảo lãnh mă, ayŏng mă ih. Tŭ ư mơ̆, ư mơ̆. Ih phải, ih qua UN. Ih qua UN, ih qua di trú, qua di trú leh ñu qua ñu pia anŭn tái định cư. Leh qua OM lŏ. Hlăm Yôhan dêh 14, êlan 6 ñu laĭ. Hlơi pô čang nao Ama, nao êlan hăng nao, êlan hăng Khua Yêsu ñu laĭ, êlan Yêsu. Snăn ih čang nao čar Mi, čar Prăng, ih phải qua UN. Ih dŏ ti Thái Lan anai. Ti čar Việt Nam, ih čang nao čar Mi, čar Prăng. Ih phải qua kơnuk kơna ñu kĭ hră ih kơ ti nao. Leh anŭn ih ñu si ngă. Mơnuih bảo lãnh dih anŭn ñu mâo quan hệ mơ̆ hă? Si quan hệ si ngă. Mâo ruột thịt mơ̆ hă? Mâo ayŏng adơi mơ̆ hă? Kâo laĭ blŭ sĭt anŭn ayŏng adơi ƀu tin ôh. Kâo blŭ anai mơ̆ ayŏng adơi laĭ kâo djik djak. Ƀing ih đŏng nao lên, Yuan pia, ih phải đŏng nao lên. Ta ayŏng adơi một số ayŏng adơi Thái Lan anai laĭ anŭn. Ƀu čang ƀat ôh mơ̆ mơ̆ anŭn một số anŭn. Yua hrơi tơ anai čang ƀat ôh hrơi krŭ. Tơ anai tơ ih hrơi krŭ, ih tổ chức như vậy một nhóm này, ih vi phạm như vậy. Lan hơdră tŭt hlăm ta Thái Lan anai mơ̆ dưi ôh tổ chức. Ih ngă jăn ih msĕ si YouTube, ih ngă jăn ih Facebook, Facebook ngă jăn ih anŭn có quyền ih lên tiếng, đó là tự do ngôn luận, tự do báo chí. Snăn Đêga ala dăp ngư drei anŭn, ka ƀuh hriăm ôh anŭn. Lĕ thâo yơh. Snăn mơ̆ng kơ lĕ truh kơ tơlơi đĭ ai hlăm sang kƀĭn. Lu ayŏng anai adơi dih kơ đĭ ai kơ ƀuh. Samơ̆ đĭ ai. Ƀiădah kâo ƀu laĭ ôh, ayŏng adơi anŭn kơ mơ̆ mâo, ñu mâo trải qua trường lớp. Pô ƀơ̆ng adơi ayŏng adơi ñu đa lĕ mâo chức vụ lĕ anŭn. Khua pô pơtô, lĕ đa pô pơtô. Msĕ si ƀơi sang, ƀôn sang anai ka mâo mă bruă Aê Diê ôh. Ƀiădah truh tơ anai jing pô pơtô, khua pô pơtô mơ̆ riêng ñu pia hdruôm hră Aê Diê blŭ ñu mâo dua, kơ gŭp đăp hăng gŭp mrâo ñu thâo. Leh anŭn ñu pia tác giả dŭm pluh čô čih ñu kĭn thâo anai. Leh anŭn hlăm tơlơi mơ̆ng đăp dŭm ta hră ñu kĭn thâo anai. Tơlơi gŭp mrâo dŭm ta hră ñu kĭn thâo anai. Leh anŭn dŭm thŭn čih hră anŭn pơleh hră anŭn kĭn thâo anai. Leh anŭn kơdrĕč, ñu kĭn thâo dŭm kơdrĕč anai, êlan kĭn thâo dŭm êlan anai, boh kĭn thâo dŭm boh anai, ƀu mơ̆. Cơ bản nhất, nó cơ bản nhất. Čang ngă nai, čang ngă pơtô anŭn. Ñu phải thâo cơ bản nhất. Ƀu thâo ôh, ƀu mơ̆. Anai Yuan mă người mù dắt người mù. Pô mơ̆ng mơi ngă sĭt, đung sĭt, asăp anai, jŏng thưr sĭt, ƀôn sang drei sa ai răm bĭt. Čang brơi Đêga ala dăp ngư drei mâo tơlơi ngê. Đăm mưč mač Đêga drei ôh. Đăm ñu pia kah pham thêm thê ôh. Tui si ñu čih hlăm Yakơ ñu laĭ, ơ ayŏng amai adơi. Đăm djăp thêm thê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang tơlơi kơkuh kơang. Tui si Malachi čih lĕ 2 êlan 10, msĕ mơ̆ ñu laĭ. Drei sa Ama, sa Aê Diê. Tui si ñu čih hlăm kơ ƀuh hlăm Kôrintô, msĕ mơ̆. Ñu laĭ drei ƀơ̆ng sa klŏ ƀañ mi, ƀañ kơpŭng, sa Ama. Ƀiădah anai hĭn drei ƀuh anŭn, drei mâo khăp ôh dơ̆ng drei khăp pô mkăn. Tui si ñu čih hlăm 1 Kôrintô kơdrêč 12 êlan 20, 21. Asa sa mlei ƀiădah lu kơdriăk, đa jing anai, đa jing dih. Ƀiădah anŭn tơlơi blŭ, djŏ yơh tơlơi blŭ, ƀiădah tơlơi ngă ƀu djŏ ôh. Kơ ƀuh anai, thê kơ pul, thê mơ̆n kơ pul anai, ƀuh pul dih, ngă ƀô̆ ală djŏ sa anŭn ôh. Drei mâo tơlơi khăp, anŭn tơlơi đaŏ drei mâo laih. Tơlơi čang rơmang drei mâo laih, ƀiădah tơlơi khăp drei ka mâo ôh. Snăn tơlơi khăp drei ka mâo ôh, tơlơi đaŏ drei mâo laih, tơlơi čang rơmang laih, ƀiădah tơlơi khăp drei ka mâo ôh. Brơi khăp kơdrăng tơ ih, msĕ si khăp ih pô. Ƀiădah mâo tơlơi khăp ôh ayŏng amai adơi. Anŭn msĕ si Yuan phung msĕ si kơ dlê Y Chiến, ñu dŏ tị nạn mơ̆ ñu. Ñu đấu tranh hăng tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ai ƀĕ. Phung ñu ti čar Mi dih, ñu mâo tổ chức ƀơi Mi dih anŭn ñu tuh nao prăk čem rông ñu kơ prăk anŭn lĕ anŭn sinh hoạt ñu. Ƀiădah Đêga drei anŭn ƀu mâo, ƀu thâo khăp ôh. Hă, ƀu thâo khăp ôh. Lu čar Mi dih dŭm pluh rơbâo čô mơnuih. Sa boh sang dŭm boh dih. Ƀiădah mơ̆ng tơlơi khăp ƀu mâo ôh. Hă, ƀu thâo ôh. Anŭn tơlơi đaŏ ƀu mâo tơlơi khăp mâo. Ƀiădah truh mâo lŏn čar dih dŭm. Kâo đa ƀơi anŭn lah, kâo lah, kâo đa lah ƀơi anŭn lah. Tơdah ih mâo đấu tranh ih, ih phải mâo ngă từ thiện. Yuan pia, ih thâo ru, thâo khăp. Yuan lĕ một cây làm chẳng nên non, Yuan lĕ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Hrăt hrĕ kơ ding hơjê, hrăt gê kơ ding sang, hrăt hlang kơ ding pơ̆k. Čô mơnê čô kơi kơ ding čar đuñ čar. Snăn drei gum bĭt, rum bĭt. Hlăm Rôm kơdrêč 12 êlan 15, hiam hơbĭt mơ̆ng hiam, mơak hơbĭt mơak. Hlăm Rôm kơdrêč 12 êlan 26 sĭt ñu laĭ, mă sa kơdrêč hmâo tơlơi mơak, jih kơdrêč hmâo tơlơi mơak, sa kơdrêč hmâo tơlơi ruă, jih kơdrêč hmâo tơlơi ruă. Yuan laĭ anŭn sĭt Yuan laĭ một con ngựa bị đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ, Yuan laĭ. Drơi ƀu rŏ ai ôh, ayŏng adơi kơnăp ñai. Drơi ƀu rŏ ai, ayŏng adơi arăng tơjuă. Tơ anŏ tơlơi đaŏ ih. Ơ mơ̆, lŏ đôč. Kâo laĭ thẳng lŏ đôč kâo laĭ pă. Tơlơi đaŏ ih phải hmâo hành động. Tui si Yakơ kơdrêč 2 êlan 14, kơdrêč 2 êlan 22. Ñu phải đi đôi yơh anai. Tơlơi đaŏ hăng tơlơi ngă ñu phải đi đôi. Ƀu ƀuh. Ơ mơ̆, ayŏng adơi. Djơ̆ kâo blŭ anai anŭn kâo čang, kâo brơi ih hmâo tơlơi khăp. Mơnuih ih đang giúp đỡ là giúp đỡ, mơnuih ih ƀu đang giúp đỡ, mơnuih giúp đỡ. Ƀiădah mơnuih ƀu đang giúp đỡ, jing ih giúp đỡ. Ru. Pô mơkăn mơ̆ mơ̆ pô anŭn mơkăn. Kâo laĭ anŭn ih hluh lĕ ih thâo săng. Yơh. Chính thức, mơnuih đấu tranh chính thức, mơnuih ru Đêga ƀu ru ôh, mơnuih anŭn dŏ kơ tơ̆ng yŭ tơ̆ng ngŏ anŭn ru. Pô mơnê anŭn nhắn tin mơnê siam dah bloh, bloh kơ laĭ bloh anŭn gleh. Lơ̆k eng lơ̆k ao anŭn nah brơi prăk. Ƀu mă, snăn anai ngă hơdip tơ̆n yơh, kơ arăng Đêga drơi. Anŭn snăn yơh, ñu hmâo mâu thuẫn ñu pia. Snăn yơh hmâo sa arăng bĭt. Snăn yơh hmâo tơlơi Aê Diê hmâo tuh tơlơi kơmơi ôh. Snăn Aê Diê hmâo brơi ôh, brơi drơi hmâo lŏn čar. Ƀu mă. Đêga drơi kơčăt arăng Đêga drơi. Đêga djai arăng Đêga drơi. Djuai ana jing čăt djuai ana drơi. Snăn mơ̆ dưi ôh tơlơi anŭn, tơlơi rai luč. Snăn anai kâo čang brơi gao hăng tơlơi kâo blŭ anai čang brơi ayŏng adơi drơi thâo săng kơ tơlơi hơdip drơi. Laih anŭn drơi djơ̆ sa asei mlei ôh. Drơi sa asei mlei ƀiădah drơi lu kơdrêč. Đa dŏ kơ yŭ, đa dŏ kơ ngŏ, đa jing kŏ, đa jing čơ̆ng. Đa jing kơƀông, đa jing mbah arăng đei đa pia. Snăn anai drơi ƀuh tui tluôn kâo anai, anai sang Đêga ala dăp ngư drơi, pioh ngă sang kơnuk kơna ala dăp ngư drơi. Drơi ƀuh laih. Yua drơi 100 lần nghe không bằng lần thấy, 100 blư̆ hmư̆ ƀu ƀăng ôh blư̆ ƀuh. Drơi ƀuh laih kơ tluôn anai. Sĭt laih, ih bli, wa bli ñu kơtŭm đang đĭ laih, kơtŭm kơi đĭ laih. Tơnap anai srăng dŏ sa mrô. Srăng kă khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi. Sĭt ngă, ih ƀu čang hă khăn gru Đêga drơi. Ih đơn giản khăn gru ih. Khăn gru yôm hĭn kơ asei mlei ih. Lu mơnuih ih ƀuh, yua čang kă khăn gru đĭ, đĭ khăn gru anai. Lu pô ih ƀuh lĕ, Pham Êñuôl ih ƀuh anai, Sơrkơk anai, lĕ lu ayŏng adơi mơkăn rŏ. Khăn Đêga drơi dŏ pơđưm, pơdlê klôm dŏ ƀuh lu lĕ. Wơ̆t kơ phung dŏ pơ sang mơnă anai, sĕ si Rơlan, sĕ si Ih Krĕč, Ih Vô, msĕ si Ama Tương, lĕ lu pô mơkăn lĕ djai thŭn 2001, djai ti anŏ Nam Hà, djai ti anŏ ñu pia Gia Trung, djai ti anŏ tơnai tơdih djai kơ yua čang khăn gru. Tơdah dưi kă khăn gru, dưi đĭ khăn gru, khăn gru drơi dưi kă ti ala dăp ngư drơi, drơi hmâo tơlơi ngă, tơlơi ƀu, tơlơi ư̆ êpa, tơlơi ƀun rin, tơlơi kơnăp ñai luč čih. Srăng tơlơi đĭ kơyar rơ̆t. Anŭn yơh, lu pô ih ƀuh, ih laĭ yơh khăn gru anai, ih laĭ mơ̆ hmâo giá trị ôh. Ñu hmâo giá trị hĭn kơ drơi lŏ. Snăn ayŏng amai adơi, mơ̆ng čih laih kâo bơni laĭ jăk lu.